Saweg rahina purnama kedasa ring kalih rahina sane sampun lintang, Pengadilan Negeri Tabanan ngamargiang upacara piodalan ring Pura Padmasana irika. Piodalan kamiletin samian hakim wiadin staf pegawe Pengadilan Negeri Tabanan. Piodalan ring Pura Padmasana Pengadilan Negeri Tabanan wantah pinaka Pengadilan kelas 1B antuk ngunggahang unteng, "Mari kita tingkatkan srada dan bakti demi pelayanan terbaik bagi masyarakat Tabanan." Pamargin piodalan kamiletin samian hakim wiadin staf pegawai Pengadilan Negeri Tabanan. Ketua Pengadilan Negeri Tabanan, I Wayan Gede Rumega, kasarengin Wakil Ketua Pengadilan Negeri Tabanan, Made Sukreni maosang, piodalan ring Pura Padmasana wantah kamargiang satungil warsa nemonin rahina purnama kedasa. Ring warsane puniki, rahina purnama kedasa sinarengan sareng rahina Tumpek Landep, mawinan sapisanan kamargiang upacara panyucian majeng samian pusaka sane kaduenang pengadilan. Pengadilan pinaka lembaga hukum sane niwakang prakara, majanten kaarepin antuk makudang-kudang pakibeh. Piodalan kamargiang wantah sajeroning nglungsur wara nugraha saha karahayuan sekala wiadin niskala. Pamargin upacara piodalan kapuput Ida Pedanda Gede Putu Oka Mas saking Griya Tengah Dangin Carik Tabanan. Wenten sane puas, sane puas tentunya nika. Sane rauh puniki wantah sane madue masalah ring kayune magenepan wenten. Nah, anesne untuk mengharmonisasikan kembali alam sekala niskala ring lingkungan Pengadilan Negeri Tabanan khususnya, ring alam makro umumnya, mangda harmonisasi alam punika kembali ajeg, sehingga kebersamaan, kebecikan antara manusia dengan manusia, manusia dengan alam, manusia dengan Tuhan kembali stabil. Antukan sarana menangani permasalahan-permasalahan sane ngranjing ring Pengadilan Negeri Tabanan. Tapi nika nunas karahayuan nggih. Inggih, tentunya nika. Mangda selamat rahayu sareng sami. Ya, pada intinya kita di pengadilan ini supaya bisa memberikan pelayanan yang terbaik untuk masyarakat, khususnya masyarakat Tabanan. Makudang-kudang sesolahan negepin pamargin piodalan, minakadi Rejang Sari, Condong, Baris Tunggal, Rejang Dewa, miwah Baris Gede. Samian pragina wantah mawit saking para hakim, staf pegawai ring kakuuban Pengadilan Negeri Tabanan. Sane Rejang Sari niki terlibat ibu-ibu hakim, istri-istri hakim, para pegawai, taler niki ibu wakil ketua pengadilan, taler menari Rejang Sari. Jadi sami terlibat sane ngayah niki, wantah cuntunge ngayah ring Ida Betara. Kalau Rejang Dewa niki alit-alit pegawai Pengadilan Negeri Tabanan, taler Baris Gede. Sami terlibat adalah keluarga besar Pengadilan Negeri Tabanan. Pulapali pamargin piodalan kapuput antuk nglaksanayang pangubaktian. Winata, Bali TV.